cariño que le tengo. Si le vamos a ayudar. ¿Eh? Algo a la cámara, me. Say something to the camera. ¿Cuáles? ¿Cuáles? ¿A la vez, no? ¿Qué pasó? Castillo a puerta con algo. Me parece un señor que le dicen así, Castillo. Castillo. ¿Qué no está? ¿Tiene 10 pesos ahí? Apuertan con algo. A limpieza. Están en su búsqueda, ¿eh? Están en su búsqueda ustedes ahí. Como la que le encargamos de limpiar el río. Orden el cambio, ¿eh? Está bien. Dejan perdido.
¡Ey! ¡Wow! ¡Wow! ¿Qué pasó? ¿Eh? Sí, no me gusta, ¿no? ¿Eh? No me gusta eso, ¿no? Oye, dale duro a eso. Dale duro a eso. Dale duro a eso. Está feo de gente. Güey, esto está feo hoy de gente. Esto está feo de gente hoy. Güey, ¿tú te acuerdas? Güey.